Ka kicit mabor, mabor, bor. Okato centa me tumo do. Oh, peko mono gang. Okay, apwoyo matek. Lutino, lutino wer wa yo. Yeah, lutino ya wer yo. Kong ba bene. Jo ma tye i bar ma pe myel oromo nongo piny, okule piny, wek pe kong okwan gin ma kome kilwongo. Ka okula woko, oyubo malo. Eni myel ngo, Ojana? Myel myel? Myel tye gang? Okay. Laber me tweri me wot. En eyo. Nen kene en woto kede. Woto ki calculator. Woto ki calculator. Pe woto ata. Woto tap, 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 tap. Eyo. Lubedo. Pwoyo tutwal. Opwoyo. Ocung kong. Lok obino bene. Kamera bene ocung kong. Cung make. Wapwoyo lwak ducu ma gitye kany ka kwero deyo pa Acholi. Iwa yom mada me bedo kany. Wa a ki i bor piny but iwa yom ni wa o ma komwa yot. An nya Akot nya Lukome, Nyakot Kotina Rosemary abedo coordinator pa Miss Tourism Northern Uganda. Wan wa ilo tekwaro pa Acholi ki Lango i kumalo nyawa. Oyo. Apwo wun weng. An nya Among Shakila, abedo Miss Tourism Northern Uganda. Ticca obedo me tingo tekwaro me Acholi ki Lango malo i wi lobo weng. Apwo. Pwoyo matek. Iwa yom mada. Wapwoyo mar ni mwaka ki mwaka wabedo ki pyem eni-ni. Man en tye i kom me mwaka eni ki mwaka manyen. Mwaka manyen bene watye ki yer mukene ma ka gumo kayo ngat mo keken i kinwa kany, gin ma leng ma ineno i wiye eni-ni en tingo keri ma megi. So itye agonya. Man me nyuto ki wi lobo weng ni lubeco bene tye kumalo me Uganda. Pi kumeno? Pwoyo. En cung cok anyaka mo. Apwoyo. Pwoyo matek. Dok pwod rwak gin acel mogo owacca ma wigi owil pire en aye ni, gin tye ka yilo kero me moo yaa, gin giwir ki moo yaa keken. Moo yaa weko dano bedo leng. Moo yaa ye! En nongo pa Euda, eyo! Pyem dong bedo tye, wir ki moo yaa, wun wuloyo i mwaka bino. Anyira joni beco, anyira longi beco! Mono en lok ma tye an apwoyo twatwal. Lubanga omedo wa gum. In koka icawa pwoc meno. An koka ahero pwocca man. Wacito i.